chini Jirania amchaio belai tongtholaijak, tamni o jaga Mandai Pulinpur bai, Mandai Pulinpur bai Jirania Khullen counting choli tongo, already tinta round thangjak, chwng prai 14,000, 15,000 chwng lead thangwi tongo. Chwng kwplai wngsinai, nwng sinai, chwng tei kebo kasuna rwngle, belai tongtholaijak chini sikla rok, tamni hwnkhe chini Maharaj ni je mwktwi, je mwktwi klaimani abo chwng tini production wngkha hinwi chwng uansugo. Chwng ang teisa chini press ni torof theke ang kobokna muchungo, kunu jaga walai sulai ta wnglaidi, chini bubagrani message abono, chwng jotono Tiprasa thansa ma wngnai, walai sulai kunu ta wngdi, enjoy khai tongtholaidi, tamni hwnkhe chini aswk kosto, ayang bai songwi tong nugwi tongo, chini Maharaj ADC o phaisinai, phaisinai. Tai kebo kasui maliya, hambai. Tai nwng nini tini jeta oro joto round no chwng jitijak. Abo nwng nini bwkhao nwng tini bomo hai ma tong? Belai chwng belai kha tongthok, tamni hwnkhe chwng belai kosto khaikha. O pura election declare wng phuru simi nok huk biyang sai maliya, nok nukhung biyang sai maliya, ma tong kwrwi samung khaimani chini Jirania Khullen o. Aboni phol chwng tini mankha hinwi chwng uansugo. Ani logi teibo kwbangma adong soro tongo, tei chini Tipra Mothani bebak, INPT ni bebak party worker rokno hambai yapharo, tei chini leader rokno hambai yapharo, hambai.